O strefie komfortu usłyszałem po raz pierwszy podczas moich studiów na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu podczas jednego z wykładów z psychologii. Dowiedziałem się tam, że nasza strefa komfortu to psychologiczna przestrzeń bezpieczeństwa, na którą składają się nasze przyzwyczajenia, nawyki i przekonania, a przekraczanie tej strefy polega na doświadczaniu czegoś nowego. Niełatwo jest przemóc się do wyjścia poza to, co nam znane, ponieważ to wbrew temu, co podpowiada nam nasz mózg. Poznając nowe, musi on przede wszystkim zużywać więcej energii. Poza tym, wszystko co nowe będzie dla niego potencjalnie niebezpieczne. A przecież najważniejszym zadaniem naszego mózgu jest przeżyć, więc będzie robił wszystko, żeby zachęcić nas do zostania w tym, co sprawdzone i znane, kreując w nas strach przed nowym poprzez podsuwanie nam czarnych scenariuszy przyszłości. Na wykładzie z psychologii dowiedziałem się również, że wyjście z strefy komfortu wspomaga nasz rozwój osobisty i daje nam przez to większe zadowolenie z życia. Chcąc zmienić swoje życie na lepsze, postanowiłem zastosować tą teorię i przełamałem swoją strefę komfortu, znajdując pracę za granicą i rozpoczynając tam nowe życie. Czułem, że praca, którą wykonywałem w Polsce, nie daje mi wystarczającego zadowolenia i będąc świadomym tego, że od początku do końca jesteśmy odpowiedzialni za to, co mamy w życiu, postanowiłem podjąć działanie i wziąć los w swoje ręce, pomimo że bałem się niepowodzenia, ponieważ mój mózg kreował dziesiątki katastroficznych scenariuszy. Z tą naszą strefą komfortu jest trochę tak jak z jedzeniem cukru. Jemy cukier i w tym danym momencie jest nam dobrze. Nie zastanawiamy się nad konsekwencjami jedzenia cukru, bo w tym danym momencie jest nam dobrze. I przekładając to na nasze życie, spędzamy je często na kanapie przed telewizorem, obrastając w tłuszcz, bo w tym danym momencie jest nam dobrze. Nie zastanawiamy się tak naprawdę nad konsekwencjami tego. Ważne jest to, że w tym momencie jest nam dobrze. A tak naprawdę moglibyśmy w tym czasie wykonać całą masę aktywności po to, żeby zmienić nasze życie na lepsze. Żeby zmienić nasze życie na lepsze, nie potrzebujemy do tego wcale wielkich środków. Możemy iść na rower, możemy pobiegać, możemy odwiedzić miejsca, również w naszej okolicy, których do tej pory nie odwiedzaliśmy. Ale my często wolimy zostać na tej kanapie, nie wychodzimy poza naszą strefę komfortu, nie wychodzimy poza to, co nam znane i patrzymy, jak nasze życie przecieka nam przez palce. I posługując się tutaj przykładem znanych ludzi, którzy osiągnęli coś w swoim życiu, to odpowiedz sobie na pytanie, czy Lewandowski, gdyby nie wychodził poza tą swoją strefę komfortu i został w domu na kanapie, to czy osiągnąłby to, co w swoim życiu udało mu się osiągnąć? Przełamywanie własnej strefy komfortu to nie tylko przełamywanie schematów naszych zachowań, ale również walka z naszym strachem. I nie chodzi o to, żeby tego strachu nie odczuwać, ale żeby pomimo tego strachu działać. Ja na przykład zawsze bałem się dużych zwierząt, więc pomyślałem sobie, że dobrze byłoby przełamać własną strefę komfortu i pomimo strachu skonfrontować się z takimi zwierzętami. Okazja do tego trafiła się podczas jednej z moich górskich wycieczek. Będąc w górach, zobaczyłem właśnie takie nieuwiązane zwierzę pasące się przy górskim szlaku i pomimo przejmującego mnie strachu przeszedłem obok niego. Dodatkowego dreszczyku emocji dodał tu fakt, że nie widziałem z daleka, czy to byk, czy krowa. Konfrontacja z moim strachem sprawiła, że jeszcze bardziej uwierzyłem w siebie, jak i utwierdziła mnie w przekonaniu, że tak naprawdę granica, którą podpowiada nam nasz mózg, nie jest prawdziwą granicą naszych możliwości. To tylko granica naszego mózgu manifestowana przez strach, ale to właśnie my z naszą silną wolą i odwagą decydujemy, gdzie ta granica znajduje się naprawdę. Jeżeli raz udało Ci się przełamać Twoją strefę komfortu, to za każdym kolejnym razem powinno przychodzić Ci to coraz łatwiej, co przełoży się znów na większą pewność siebie i zadowolenie z siebie tak naprawdę w każdej dziedzinie Twojego życia. Nie namawiam nikogo do bliskich spotkań ze zwierzętami, które mogą być niebezpieczne.
Poza tym, nawet najlepsza rzecz w nadmiarze może nam zaszkodzić, więc nie należy z niczym przesadzać. Dlatego też przełamuj strefę komfortu powoli. Poza tym, zbyt dalekie wyjście poza to, co nam znane, może przynieść zupełnie odwrotny skutek. Tak naprawdę nie musisz czekać na wielkie okazje wychodzenia ze strefy komfortu i nie muszą to być rzeczy ogólnie pojęte jako spektakularne. W rzeczywistości wystarczy, że odważysz się na ciągle odkładaną na później trudną rozmowę z Twoim partnerem czy przełożonym. Możesz też zapytać sąsiada, z którym do tej pory nie rozmawiałeś, o zalety i wady auta, którym jeździ, albo zapytać o drogę nieznajomego na ulicy. Możesz również iść do restauracji i spróbować potraw, których do tej pory nie próbowałeś, czy też zapisać się na kurs, na który zawsze chciałeś się zapisać, ale Twój mózg skutecznie Cię przed tym powstrzymywał. Widząc teraz, jakie to proste, możemy zacząć praktykowanie wychodzenia poza to, co nam znane, w zasadzie od zaraz. Przełamując swoją strefę komfortu, staniesz się bardziej kreatywny i będziesz mógł dostrzec nowe możliwości, które otworzą Ci drzwi do nowych osiągnięć, o których do tej pory nawet nie marzyłeś, dając Ci tym samym nową, lepszą jakość życia. Posługując się własnym przykładem, mogę śmiało powiedzieć, że wychodzenie ze strefy komfortu jest kluczowe dla jakości naszego życia, bo gdybym kiedyś z tej swojej strefy komfortu nie wyszedł, wyjeżdżając za granicę, to nie byłbym tu, gdzie teraz jestem. I mam na myśli przede wszystkim moje dobre samopoczucie i zadowolenie z życia. Wychodząc ze strefy komfortu, zyskujemy nową, lepszą jakość życia i tak naprawdę potrafimy cieszyć się każdym jego dniem. Myślę, że każdy, kto z tej strefy komfortu wychodził, potwierdził moje słowa, a ci, którzy do tej pory tego nie próbowali, myślę, że warto byłoby spróbować, bo tak naprawdę nie macie nic do stracenia. Pamiętaj, że masz tylko jedno życie i warto je przeżyć jak najlepiej.